Capitulum duodecimum, narratum primum, in Felix Dido. Ubi Aeneas finem dicendi facit, omnes taciti sedent, tandem Dido hospites dimittit, mox omnes dormiunt, sed Dido dormire non potest, per totam noctem Aeneam et labores Troianorum in animo volvit. Aeneas et Troiani post tantos labores valde fessi sunt. Eis placet in Libia manere et quiescere. In terre a Dido Aeneam amare incipit. Aeneam semper spectat, Aeneam etiam absentem audit et videt. Neque Aeneas amorem Didonis spernit, per totam iemem in Libia manet et Didonem iuvat, dum novam urbem edificat. Sed rex Deorum Jupiter Aeneam de caelo spectat in Libia cessantem. Iratus est quod Aeneas fati imemor ibi manet. Mercurium nuntium Deorum vocat, et I nunc Mercuri inquit ad Libiam vola, Aeneam iube statim ad Italiam navigare. Mercurius patris imperia perficere parat, talaria induit et de caelo in Libiam volat. Aeneam invenit arcem edificantem. Eia cedit et, Audi me, Aenea, inquit, ego sum Mercurius, Deorum nuntius, Jupiter rex hominum et pater Deorum me mittit ad te. Me iubet haec tibi dicere, noli Diucius in Libia manere, fati imemor, statim ad Italiam naviga, et novam Troiam ibi conde. Aeneas ubi Mercurium ante oculos videt, et monitum Iovis audit, territus est. Non potest imperie Deorum negligere, ad comitis redit et iubet eos naves parare. Sed Dido omnia coniovit. Aeneam arcessit et perfide inquit, tu ne paras tacitus discedere a mea terra, sic amorem meum spernis, sic mei reliquis moritoram. Ille penitus commotus. Neque amorem tuum, inquit, sperno, nec tacitus abire paro. Sed Jupiter ipse me iubet Italiam petere, et novam Troiam ibi condere. Italiam non sponte petto. Tum vero ex ardescit Didonis ira. Ego caenon retineo, inunc Italiam pete, sed te moneo, pena dira te manet, serius socius, aut ego, aut posteri, utionem tibi exigent. Sic dicit, et ad terram decidit, ex animata.